social media na, whether na te gie wẹ. Because ọ wa tua gbe. Ọ wa tua gbe. Ọ wa tua gbe Joy. E Joy ne ọ wẹ ye Sharon. I wa tua gbe ekhue mu wẹ. Wẹ ọkpa ya mwẹ ne ọ mọmọ la wẹ bua. U fail nẹ, u fail nẹ, wa gualọ ọmwa ne uwa mu failure wẹ yọ uhunmwu. Wẹ ma buan, e ya gbọn wẹ khin buan. E Sharon na gualọ ọmwa ne ọ ya zẹ ọse, ne ọ ya zẹ iye lele ya khian. Wẹ ma buan, okhuo gba ọghe ọmọ. Na only me one. I single-handedly take care of my children. Ikpia ma gba ọghe emọ mẹ. Wa ni a gha sọbọ ye egbe ọviẹviẹ viẹ nọ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, my people. Mama Sharon sister, Osamede ne ọ hua ne ọ gbe ọvba gbọn, uwa fu wu. In fact, ẹgbẹ ni ẹgbẹ dan wa khin, wa gbe si. Uwa hohua. I'm not out for Mama Sharon. Vbene uwa ya nẹ easy, emwi mẹ ke ya zẹ gbe ye Sharon, ya gbu ẹgbe. Ya gbu ẹgbe. Cause u sa kan, u ya lua gbe. Okhuo ọba ne ọ ma rẹn egbe. Okhuo ekito bi dẹ. Ẹgbẹ dan. Iwẹ ma mu kpa mu wẹrẹ ghẹ wẹ wẹ. Ọ ladian nẹ nian. Easy so less so the ban. Wẹ, okpa mẹ wẹ, ẹgbẹ mi ọ wẹ ni ẹ yo, rhunmwuda u mu ọmọ e. Egbe Joy a na miẹn wẹ okhuo, ọ họ ọmọ ne ọ biẹ. E Joy, u khian ne ọ ghi mu owẹ ye tọrọ ẹvbo ebo. Vbene a wa guan na nian, ẹgbẹ rẹ, u ma gi iran te emwi ọkpa vbe rhunmwuda wẹ mu ẹre la ẹvbo ebo. Rhunmwuda wẹ mu ẹre la ẹvbo ebo. Emwi iran ma gha rre evba ni vbe u gha mu iran la ẹvbo ebo, u gha koko iran. Emwi iran ma gha rre evba ni vbe u mu iran la ẹvbo ebo. Eti emwi iran ma rhie iyobọ ne iran. So therefore, wẹ ọ ghi wa ta ẹmwẹ ne ọ sẹ. E Sharon ọ wẹ wu. Iye Sharon gie khuẹ a mu Joy. Wẹ ru ebe vbe owẹ. A khian mu owẹ, a khian wẹ service of song. E picture wẹ a ghi miẹn, a gha video wẹ. U hẹ ye egbe gẹgẹgẹ. Ee, okhuo koko mọ. Wẹ ma bẹghe wẹ. A na wẹ, a do mu kpa mu wẹ rẹn nẹ wẹ. Even ẹgbẹ okpa mẹ, they are not happy with you. Because mẹ ma miẹn agbọn ne iye na mu ọmọ ye otọ dẹ. Egbe uwẹ, ẹ mẹ la miẹn. Ọtuẹn ghe ovbi iyuẹ ne ọ hua ne ọ sunu wu. Ọ wẹ emwa ni yo na do ye ẹse iran gbe iran nẹ, sẹ uwa na gbe uwa nẹ, sẹ amọghẹdẹ ọ gba amọghẹdẹ. Ọ wa ghe Sandra ivbi ẹre ya ni yo. Enosa ne ọ kọn Canada wa dee. Wa wẹ cemetery yẹn na ya mu picture. My people, this picture resembles picture wey dem snap for cemetery. All that way church yẹn na mu picture na. Wa gualọ, iye, ẹjọ ẹwẹ ma do, wa do te emwi ne uwa yu ne uwa ru. Because wa de gualọ ọmwa, ne uwa khian mu emwi ne uwa ru yọ egbe. Iye agbọn wẹ khian. Vbe wẹ na gbe biẹ gbe isan ni rọ tiẹn ya. Ẹjọ, iye agbọn wẹ khian. Wẹ iye agbọn bua. Uwẹ, ọmọ eva ne u biẹ. Uwẹ ọkpa mẹ ne ọ rre uwu iyobọ ẹ. Igho ne uwa mwẹ ọkpa ne, ọmọ ọkpa ne uwẹ ọ wu na. Ọmọ ọkpa ne uwẹ mwẹ. Ọ na rre owa vbe ọ biẹ. Ọ na ye operation biẹ. U na ya gie asuya. Ọ ghi ye operation biẹ, ọmọ ne ọ ye operation biẹ, u na si ẹre, rẹn ọkpa, ọ mu ọmọ vbe owa, ọ kpe owa kere. Ma mwẹ emwi ọkpa ne u fian gbọn, ọ ghi wu nene, wa gualọ ọmwa ne uwa do baba yọ egbe. Lare madam, ẹre ọba wọ ghi a sian. I? A wa miẹn emwa vbene uwẹ ye, they will not take their mistake, they want to put their blame on other people. Ekhue mu uwa. Ẹjọ la wẹ ne u gie ekhue a muẹ. Okhuo kọkọ mọ. Ẹjọ, okhuo kọkọ mọ wan. Devil ne uwa wa ye vbe Italy vba. Okhuo kọkọ mọ. Okhuo kọkọ mọ. Wẹ kọkọ de ne ọmọ buọ. Gele ne mẹ eva, eva kan. U ma ti koko iran, ọ viẹ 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 nọ. Isiegbe mẹ lẹ, ẹvbo ne uwa ye evba ni, iran tie ẹdẹ Radio ghi nọ, Radio Milia, Radio Emilia ghi nọ ne uwa ghi ye evba. Isiegbe mẹ la evba. Ikhuo Radio Emilia, iran bẹghe, wa vbe ivbi ruẹ, wa na koko a ru emwi ọvbehe, ekhue ẹdẹ muẹ fuẹn nuẹn join. Fuẹn. Iwe ya gie wa sẹn. I ya gbuẹ gbe social media na. Ya izẹ gbuẹ. U ma na rhan obọ ye Iziegbe kun mwẹ because iyọ bi Iziegbe. Ẹ i na ẹ, as your sedona self. Gẹghi na ẹ. Wẹ ma sẹtin dọlọ wẹ yi. Wẹ ma sẹtin si ọwẹ koko. Ne ọ ghi si ọghẹ koko, wo na, wo nu do yo na ya gbe ovbi ẹmwẹ. A wa wua. Rhunmwuda, unu ọkpa ọkpa ya kha, ọkpa ya kha ẹkẹ ne ọ vbiẹ. Wẹ ọre nu, wẹ ọre nu. Wẹ ọre ke u na fi obọ gbe ye udo vbe egbe emọ ne u biẹ. Uwẹ a te wa sẹ ne mu a ye Nigeria. Wa ghe te sẹ ne mu a ye Nigeria nian. Nene ọkpa mẹ ne uwẹ vbe do a nana iye dan nọ na mọ. Ugbẹn so agbọn a ma sẹ na ovbi okhuo biẹ nene uwa. Uvie iran la ẹvbo ebo nian, ọ viẹ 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 ne ọ na do a gu iwẹ vbe uwe. Iwẹ na ghi khian uwẹ wẹ vbe ẹvbo ebo. U na isuan gu iran wẹ. Iye ọmọ ne ọ gu ọmọ wẹ. Iye ọmọ ne ọ gu ọmọ gu ẹzọ. Iye ọmọ ne siti tie ọmọ tota, wẹ I khian vbe ọta 1000 nọ yan. Egbe uwẹ jọ imẹ na bẹghe wẹ I khian vbe ọta 1000 nọ yan. Egbe uwẹ mẹ na bẹghe wẹ, ohan ẹguẹguẹ emọ ne u biẹ guan. Ọ ma guẹ ye obọ wẹ ya si emọ ne u biẹ koko. U na gu iran wẹ. Ọ mu ovbi uwẹ ne ọdiọn, ovbi uwẹ ne ukpogieva, ọ mu okhuo ọkpa ẹkan nuẹn. Ọ biẹ, ọ vbe wa wẹ, u na khuẹ ye owa vbe udekia. I a wẹ ivie viọ ọmọ ne okpia vbe udekia. Iye mwẹ o, Joy, u na khuẹ ọmọ ye owa vbe udekia. U ma ti koko ọmọ, ọmọ da vbe piẹ. A vbe miẹn 1 month, a miẹn 2 months. Ọmọ ne ọ ye operation ya biẹ na va ẹko, u na sẹ ẹre ne ọ mu ghe otọ, ne ọ ru emwi. Vbe Austria ne imẹ ye na, okpia vbe okhuo na rre owa, okhuo na biẹ. Okhuo na biẹ, 1 month wa nọ, ọnii iran tie father nene emwi, ya ye vbene a tie ban. Father side nene emwi. Iran tie ẹre, 1 month wa nọ. Ọ mwẹ ẹbọ ọkpa ne ọ vbe ke mẹ na winna na. The same place ma na winna. Ọvbokhan a biẹ vbe January. A vbe ebe nẹ vbe last 2 months. Ne ọ vbe gie company. 1 month wa nọ gba. 1 month wa nọ. Te ọ wa gba vbe owa. Te ọ wa gba. Rhunmwuda wẹ, irẹn ọkpa, ọ khian sẹtin gu okhuo ni a wẹ ni, because they know the consequences. Wẹ na consequences ne ọ lele khian. U na wẹ ne ovbi uwẹ. Wa i wa kpa ọmọ ne ọ da biẹ, ọmọ ne ọ ye operation ya biẹ. A dobọ miẹn wẹ, ma ya ni biẹ ne iye ma ma rre evba. Ọmọ ne ọ ye operation biẹ, Joy. Ẹ ti iye ma vbe ẹvbo ebo, ma ya ni biẹ ne vbe ẹvbo ebo. Ẹ ti iye ma vbe ẹvbo ebo, iye ma na gba aro ghi ma. Iye ma vbe ẹvbo ebo, mẹ do diguẹ biẹ ọkpa, ibiẹ viọ, ibiẹ eha, ibiẹ ohẹn, ibiẹ ogieva, ibiẹ ogia. Iye mwẹ wẹ irẹn koko mwẹ a. Wẹ vbe ẹvbo ebo wẹ to vbuẹ. Wa vbe ovbi ọgba vbe ẹvbo ebo, wẹ vbe ye obọ wẹ. Ye igho wẹ mu nene ọmọ la ẹvbo ebo. Ọmọ ghi ye operation biẹ vbọ, wa miẹn vbọ. Ẹdẹ wa gbe, ẹdẹ gbe vbe owiẹ. Ọmọ ivbi evbare, uvbi ẹkpo wa ya gia gie suya. Ọmọ i wa, ọ yan ye biscuit vbe bread ye. Gie khuẹ a muẹn, madam. Ne u la wa. Nene avbe ivbi iyuẹ na gbe ogbe na ne ivbi yi si osa. Ẹgbẹda wa rhie eni egbe iran gu mwẹ, wa fi picture ya gu mwẹ ni vbe abọ do a dele yi ẹre ọkpọkpa. Ne ogun ọgbele hia, ne ogun gbe akoko vbe yọ wẹ. E social media na hun. Ne ọ gba gba ne ọ rhan rhan. Let's go check up. Uwa te wẹ iziegbe a gha viẹ, iziegbe iviẹ. Iziegbe vbe ẹbọ ne ọ ya fiẹ. A gha gbe iziegbe odọ, mẹ a gbe uwẹ ne dia Joy. Mẹ ghi te uwẹ ye Sharon Joy ọhun. Tọba ne ọ biẹ ọna tola mu gu ekhue mu guẹ. Iwẹ ne u la wa dia. Ne u gie ekhue a muẹn. Gie ovbi ẹguẹgbe. Nene ivbi iyuẹ ne ọ ho hua. Ehia ni vbe America ni vbe Kafanchan. A ma sẹ obọ ye gbazu gẹgẹ. A ma sẹ obọ ye gbazu gẹgẹ. Igho kẹkan, igho kherhe kẹkan. Ne uwa donate, wa ma si donate igho na ya mu ovbu. Ne iran ya gu uwẹ mu ọmọ avbe owa. Iran wẹ ne u gbe ovbi uwẹ ne ọkpa ne ọ ivbe ke, ọkpa kan ne ọ ivbe ke, ekpe ghe eva kan ne u te biẹ. U ma si ku iran kugbe, ọ viẹ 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 nọ. Ukoko ọmọ, ukoko ọmọ, ya ghe a wẹ ne okpia nọ rrọọ, wẹ te wa vbe ivin ye owa desẹ vbe ọ sẹ gbua. Wa mu ye iziengbe egbe. Ivbi ẹre Joy Emilia ye iran ta. Iziengbe ma la ẹre Joy Emilia. Uwa, u ke suẹn gu iwe a wẹ, iwe na khian owe, wẹ wa na khian owe, ne ekhue mu, fuẹn nuẹn. Fuẹn nuẹn, Joy. Fuẹn nuẹn, fuẹn, fuẹn, fuẹn. A fuẹn, fuẹn, fuẹn. E live video presenter a gha gbe izi, mẹ a gbe uwẹ. Iye mwẹ, iye Sharon, e Joy, wẹ mẹ miẹn emwi wẹ fi obọ yi, ya tobọ na soso. Ude na to tian wẹ kẹdẹ a de wẹ, I ma ghẹ tu ohu a, I ma ghẹ ọmwa agbọn. I ma ghẹ tu rhie alua, kugbe ke ẹgbẹdẹ, kevbe ẹgbẹdẹ nu, kevbe ẹgbẹ kito bite. Uwa ho huọ. Wa gualọ ọmwa ne uwa do dẹ ye oru. Uwa gbe agbọn, wa do ka. Wa do ka. Wa do ka. Ne uwa na gualọ ọmwa ne uwa dẹ ye egbe. Na na mi u ma ti gba oghọ mọ. Ọmọ, mẹ ọkpa koko ivbi mwẹ o. Emwi iran ma koko iran o. Iye iran ma, ọtẹn emwi iran ma koko, mẹ ọkpa koko ẹghẹ nene emọ ne u koko nia, ọ viẹ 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 puẹn puẹn puẹn. Vbene ovbuẹ ni, vbene ọ wa dagbe ikpasẹ, ọ ma rhie ekhue, ọ ma biẹ gie ekhue, a mu ẹwẹ ekhue, ekhue ọkẹkẹ ne ọ mu, ẹ nene ọmọ, ekhue ma ẹdẹ muẹn. Uvie mu a die ẹvbo ebo iran ma ye school. Ọ viẹ. Uvie mu a die ẹvbo ebo iran ma ye school. Ẹ uwẹ, nene ọmọ ya gbe igbe agia ne do ya gie vbe Facebook wa miẹn ẹvbo ne ọ ma mu wẹ yo. Iye ọmọ ne ọ mọmọ la ẹvbo ebo ne ọ do ye ovbi ẹre gbe igbe agia, last check up ye joy. Uvie mọ la ẹvbo ebo, a fian ba ne mu agha. Evbu gbe pure ne okpa mẹ, evbu fian ba ne, a fian bọ ne mu agha. U ma ti dọla gbe iran yi, gha gbọn. A wẹ ghe ne u da vbe mu okpa mẹ la ẹvbo ebo, a wẹ sẹntrọ gha gbe, a wẹ te u gha rrie igho, u gha rrie igho, u na rrie igho ivbi ẹre. Wẹ ma ya ghe emwi wẹ ru ya ọkpokpo wẹ na. U ma ya le erhunmwu gie Osanobua ne Osanobua ya bọ wẹ, wẹ ọviẹviẹ ọviẹ ọ de yi. Nene ivbi iyuẹ ne ọ hua ni vbe abọ a na fi ẹkun lele hia. Ne ogun ọba na wan ẹmwẹ ye uwa hun, uwa gbe ẹre vbe agbọn ogun ọgbuẹ. Uwa na vbe igho kugbe vbe ovbi iye mwẹ. Ejọ ne ovbi iye. Ovbuẹ ne ọ wu na, ghe igho ni ma ni vbe iyuẹ vbiẹ vbe, ne a ya koko mu avbe owa. A wa, ne a na miẹn wẹ social media, ọ ghi ọmọ ye uwa, bu uwa gbe ẹre vbe agbọn uwa, owa, avbe ne ekhue mu, avbe ibiẹmwi ne ọ ma ma, avbe ikhunkhuẹn ni. Avbe ikhunkhuẹn ni. Uwa ghi wa na erhunmwu ne ọmwa gu ẹwu ne uwa mu a ye social media, ivbi ẹre ya na do avbe igho yọ. Uwa gbe ẹre vbe agbọn uwa owa. Lare Joy, vbene uwẹ gia su ya sẹ, a rẹn uwẹ. Cash madam, mama 50 cent of nene eve Joy Emilia, Radio Emilia of 50 cent. Vbene u gia su ya sẹ. Vbene u lu wọn mwẹ sẹ, vbene u le evbare sẹ, vbene u wẹ nene emwi sẹ, vbene u do ẹki sẹ. A rẹn uwẹ ne cash madam of Radio Emilia, wẹ ọ tobọ wẹ single-handedly, uwa koko igho vbe igho ladian na ya mu ovbi uwa vbe owa. Gie ekhue a mu ẹfuẹn fuẹn fuẹn nọ. Fuẹn fuẹn fuẹn. Fuẹn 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 nọ nuẹn. Gie ekhue a mu. Ekhue mọmọ, a gie ẹki. Ekhue mọmọ, a gie ẹki. I nene ẹki ne uwẹ wa dọke ne ọkpọ ma vbe a de, uwẹ a vbiẹ ladian ruẹ. Uwẹ a vbiẹ ladian ruẹ. A wẹ wẹ da wẹ ma ẹsi nu ẹdẹ nọ khin, a wẹ ivbi eki a dun nẹ vbe bed nọ, bed nọ wẹ ka lo ye, bed nọ na wẹ Osanobua. A wẹ u na vbiẹ ekia ye, u na bọlọ ekia wa. Sister Ekia, Madam Ekia, Madam Joy, AKA Madam Ekia. Lare ya gbe uwẹ. Mẹ a gbe uwẹ, iran gbe izi. Mẹ a izẹ gbe uwẹ, a khian do a rinmwian mẹ wẹ izi ọnii sẹ. Wẹ mẹ rẹn mẹ. Ude na khian wẹ kẹdẹ ra dee. Madam, I vbe abọ la wẹ kẹ, madam, u sun wua. Madam, u vbe sua. Madam, okhuo agbọn wẹ khian. Emọ mwa ne ọ ka sẹ do. Vbe ovbi ẹre okhuo agbọn ne ọ ghẹ emwi Osanobua ne ọ la wowo, ne ọ ye vbe gie ọdọ unu nẹ. Ọ ma tutu ẹre lakpa hua. Ọ ma ladian do wọ na, wẹ wẹ ọ na, wẹ wẹ ọ si ovbi irẹn. Ọ gbe uwẹ na miẹn. Vbe emọ mwa ne ọ ka sẹ do vbe ovbi ẹre fi ya. Emọ ma ka sẹ do, ọ ma do a plan, ọ ma vbiẹ, emọ ma ne ọ ka sẹ do, e Nigeria ye, ọ ma la ẹvbo ebo dẹ. E Nigeria ye, e cultural wa gbe khian, e cultural. E cultural wa gbe khian, mama tu wa ya o, ivbi ẹvbo, ivbi ẹvbo, ọ vbiẹ vbe gbe khian. Ovbi ẹre ma la ẹvbo ebo dẹ. Ovbi ẹre ghi wu vbe ẹvbo ebo. Wẹ bẹghe mama ne ọ ka sẹ do do vbe GoFundMe ladian, wa ya wa la wowo. A i do ru iyobọ rre o. Wẹ ne ovbi ẹre da wu, wa la o, wa send emwi na na, wa send nọkpa. Lare madam, wẹ ma sure wa nọ wọta, wẹ ya wo sọmba ni ya wan nẹ. Wẹ ne ovbi ẹre wu ye ẹbu ẹbu. Ẹ picture wẹ ni mẹ biẹ rẹ de, u na ye ẹbu ẹbu. Wa su ọmọ khian, wa hoho ua. Uwẹ ma na ye egbe se, ẹgbe okhuo. Vbene uwẹ wa vbiẹ egbe yi na, vbene u vbiẹ nọkpa yo na na, ọ bun uwẹ ne ọ vbe ghi kan mwẹ. U vbe ya si lighe, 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 u khin ye ne ọ ghi mu ọmọ ye otọ. Avbe iberi ne ọ ma ma ẹgbẹ dan, ẹgbẹ ne ima rẹn ne egbe. Iye izi, de dọgba vbe iye mẹ, ẹ iye izi khin, iye mẹ bu uwẹ sẹ owa ne ọ do gbu ẹre ne owa, wa hoho ua wẹ. Are you mad? Wa si ovbi ẹre khian vbe izia wẹ. Vbe izia uwa ẹre, ne uwa sẹ uwu. Ke uwa ka gba wa Joy. A wẹ iran na ya wẹ iran wa hẹn. Iran na ọghe ta mu Sharon ye otọ. Agbọn ya hẹn, ọkpẹ ne uwa, e presenter nu, e presenter keta, ọkpẹ ne agbọn ya keta wẹ. Yes. A khian wẹ service of song. Agbọn ya hẹn wẹ e Nigeria mu e Sharon ye. Iran wẹ service of song. Is it a bad thing wẹ a wẹ service of song wẹ a group of friends vbene iran ya rre, iran mu picture? Iran mu picture. Wa khin do fi ẹwe vbe wa wẹ cemetery iran na mu picture, wa na ro, iran kue aro wẹ a ya mu, a mu Sharon ye otọ nẹ, eke ne iran gha ye. So dem no know say dem dey for the church, dem dey for the service of song. Dem no come know, iran ma ghi rẹn wẹ a Sharon a ma bury ẹre evba. Uwu iran ọghe ta kue bury Sharon ye evba ni, iran na ya mu picture vbe cemetery. Cemetery na khian na ne u gbe ẹre vbe agbọn. Ẹ Osamẹde ne u ho hua. Ne uwẹ wẹ ku gbe vbe agbọn. Vbene uwẹ, ha, vbene uwẹ fi ọkpakpa na, vbene uwẹ talọ na, vbene ukpẹ wẹ de tẹntẹn, ukpẹ wẹ de a rhie GoFundMe ladian vbe ovbi ọtuẹn ne ọ wu. Ye tuẹn hia, ivbi iyuẹ hia, wẹ hia vbe America. Uwa do a rinmwian vbene a ya mu Sharon. Ọ gia vbe ya gbe ivbi Sharon ka vbe akhuẹ wẹ, ivbi Sharon, iran wa wan vbe iran na guan uwẹ, ba wa khian vbe odẹ wa na yi uwa ye obọ. Vbene 50 Cent, Radio Emilia, vbene u gia suya sẹ, a ma miẹn emwi ne u ya ru. Vbene u gia suya sẹ, a ma miẹn emwi ne u ya ru. Te a wa wẹ a mu owa ne uwẹ khian khian, owa ne uwẹ bọ ye Nigeria, ne uwẹ a mu khian ne u ya mu owa vbe owa. Ẹ wọ mu nene decision vbe wu mu ọmọ vbe owa wa ya re. Ọ sẹ wọn na ivbi igho ladian na na miẹn wẹ. Ke okpia ke okhuo ke ẹrinmwi ke hia ivbi igho ladian na ya ho ọmọ ye obọ. Ekhue mu wẹ. Ẹgbẹ ni vbe do a ladian do a guan. Ẹgbẹ wẹ ya rre America, erriọ a rre Kazakhstan, erriọ eso rre Austria, eso rre Belgium, erriọ agbọn wa fi uwa vbe ẹgbẹ uwa. Enjoy. Agbọn wa fi uwa vbene vbe fi emiẹn. Ivbi ne uwẹ gualọ nene igho sẹ. Ne a na miẹn wẹ, ovbuẹ biẹ, operation ya biẹ, u ma ẹtin gba oghọ ọmọ. A na miẹn wẹ, ọmọ ne ọ ya operation biẹ, ọ na mu ugho otọ, ọ na ru emwi, a wẹ dẹ gbe vbe owiẹ, ọ ya gualọ bread ne ọ dẹ igho ya. Oja ma so mi, ọvbokhan ni a dia agbọn ya rre, Osanobua. Yẹ, I wẹ ne uwẹ la owa, ke uwẹ ke ivbi iyuẹ wa la owa ne uwa gie ekhue a mu uwa, wa ho owa vbe agbọn. Wa la owa! A ma ghi ta wẹ I ye mwẹ o, Osanobua o. Vbene uwẹ i do ẹki sẹ nene ẹki ne uwẹ do nian, ne uwẹ do vbe igho ladian, ne uwa ya mu nene ọmọ avbe owa, ẹ o, wa gualọ GoFundMe. Ẹ worry. Ọkpa ne ọ vbe kẹ ne u vbe mu ye unu agbọn na, ne iran vbe na khian na, ne uwẹ ne iran gu wẹ ra na. Iran vbe na ẹgbua ban, iran vbe na ẹgbua. U vbe do vbe GoFundMe ladian, na do vbe GoFundMe, na vbe ya mu ne iran vbe owa. Rhunmwuda vbene u tae, wẹ ọ ye unu ẹn tae, ogie ọ tae, wẹ ẹvbo ne iran zẹ owa vbe sẹ. Rhunmwuda ne u gualọ ne egbuẹ nọ. Ne uwẹ ya vbe gbe uwẹ lẹ. Operation Justice for Iziegbe. Izzy Omoruyi justice. Because Izzy Omoruyi ma mwẹ emwi ne ọ ru. Ukhu ọmọ ye owa rẹ Izzy na vbe la owa. Ọse mwẹ nọ, I khian ta wẹ ne ọ vbe ya da. Ekhue mu wẹ, a wa biẹ ọmọ ne okaro ọghọ na ka khuẹ ye owa rre vbe udekia. A wẹ kia rre, a wẹ ke irẹn ke ọmọmọ ne ọ da biẹ, ọmọ obọ ne ọ da biẹ, wu na wẹ ne iran vbe otọ. Fuẹn, fuẹn, fuẹn. Wẹ ma buan. A wẹ Sharon o, Sharon o, avbe ọse ọ mu Sharon rria o, ọ sẹ Sharon na lẹ ne iye, iye Sharon i vbe lẹ ne iye. Vbe I vbe siẹ ne ukpa mi na i vbe lẹ ne iye na. Uwẹ ma buan, ẹ ya na wa lẹ nuẹn. Ma ya gualọ emwi ne ọ rre evba. Wẹ de ne uwẹ ye obọ uwẹ si nọ. Rhunmwuda a wẹ kie ẹre wẹ wa rrie do. Ma dan ya gbe uwẹ gbe. Ma dan, imẹ hu uwẹ ke do a dee, ma bẹghe ne uwẹ wa do na. U biẹ agobọ ya ya wan ẹmwẹ ye uwa ro. I wa wan biẹ agobọ, I ko a ho ye uwa ru. Go e! Ne ọ wu wu nẹ. Ọkhọ nẹ ne ọ wu ne ọ rest in peace, ọ ma rest in peace. Iye Sharon wẹ ne Sharon rest in peace. Sharon rest in peace o, ọ rest in peace. Who cares? Ne ọ yan kpa tie okpa sọn mwẹ, ne ọ ma yan, ọ ya zọlọ iku viọ khuọ. Ne ọ ma yan, I ya khian ni san imu fua puẹpuẹpuẹ ne ọ i tu la sẹ yọ. Iye Sharon, ọ wẹ, Sharon, wẹ ma nọ rest in peace, mẹ ne ọ ma ne hia gbe Sharon. Mọ khian wẹ ne Sharon do rest in peace. Sharon, ọkhọ rest in peace, ọkhọ ma rest in peace. Obu iyuẹ nọ kẹkẹ vbe gbe iyuẹ. Rhunmwuda I wọ siẹ. E saga na I wọ tu wẹ, ọ, iye mwẹ, mẹ la wẹ saga na ne, let's go there. Osanobua, mọ ivie. Too much of everything is bad. Okhuo ne ovbi ẹre wu. Te ọ gbe ye egbe. Okhuo ne ovbi ẹre wu ọ khiẹ. Iye Sharon ladian vbe service ọsọgọ ye fian. I na wẹ, ọna nene join ni awọ ovbi ẹre wu a. Ọ ye fian. Wẹ a wa ghẹ evba ni sperm gi lele, ọ wa wẹ kia nẹ vbe owiẹ ni ọ kia vbe service of song. Iye Sharon! Ejo ẹ do wa gha de o! Ejo ẹ ye obọ ẹ mu ovbi ẹ ye otọ! Ejo ẹ khian okhuo ne ọ ghi mu ọmọ ye otọ vbe ẹvbo ebo, ọ ma gie egbe mọ ẹn. Okpamẹ, e Sharon, ọ mwẹ vbiẹ erha. E Sharon mwẹ vbiẹ erha o. E Sharon mwẹ ẹgbẹmwẹgbẹ do be erha o. Ejo ẹ ma gi ivbi emwi Sharon, ọ ma gi iran wẹ ne egbe o. Ejo ọ ghi mu e Sharon ne ovbi ẹre ye otọ o, ọ ghi plan burial. Ejo wa zẹ plan burial wẹ ne uwa ho. Ibi a do so. A do wa rrie, a do wa bu rre o. A ma miẹn egbọ na dẹ. Okhuo ne ovbi ẹre wu ye fian yo. A wẹ ọ gha vbiẹ ma rẹn na. A wẹ ọ gha fian ma rẹn na, wẹ ye na mu Osagiẹdẹ vbe ukpukpẹ. A wẹ ma iye ko be ne Sharon wa ya wa, wẹ iye Sharon a wa fian ma. A wẹ ma ne ọ fian ye o. A wa ru awẹ vbe ọ ta bu ẹku baba. Wa gha ghe o. Iye Sharon ma gie ovbi ẹre ne kherhe ovbi ẹre ne ọ diọn. Ne ọ plan burial o. Iye Sharon ghi plan burial ovbi ẹre o. Wa gha de o. Ejo ẹgbo wọn mua o. Ejo ẹkhi oghi ọba zẹ mu ẹyi wẹ vbe Italy o. Ejo, ejo, ejo. Ejo o. Wa suhungu. Ejo ya gbu egbe. Ne iran ka wẹ kherhe ni khian ejo ya isẹ gbe uwẹ. U ma na sizi egbe obọ ẹre. Rhunmwuda u ma koko wẹ ẹse. Ẹkpo ke iran sẹ. A na miẹn wẹ te Sharon ya gualọ ebu ne ọ khian do ru emwi evba, ru emwi yelele. A wẹ, nene emwi o, vbe a tie ẹre, iran adopt Sharon, na na adopt Sharon. Vbene Sharon wa khian ọba tẹn na adopt ẹre. Adopt Sharon, e Sharon na gbe ẹkpo, kẹkẹ vbe ọmọ, kẹko, ọ na die Germany do vbe aduvbe. Adopt Sharon vbe a tie ẹre, Norway. E Sharon na mwẹ passport Norway. A wẹ ebe ne ọ ye mwẹ vbe Italy, ọ wẹ ọ viẹ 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 nọ, ọ wẹ ma rẹn ẹdẹ sẹ 1 year nọ vbe Italy. Oh yeah, let's go there. Iye Sharon wẹ na disguagua ọvbi ẹre ne ọ rre ẹrinmwi, na disguagua irẹn ba gia, disguagua ya, emwi ne khian yo ya vbe yo wa disguagua ne uwa, oh, wa. Adopt Sharon. Adopt Sharon vbe Norway. Ẹ Sharon na mu ẹko kẹkẹ vbe ọgbobọ. Wẹ a miẹn Sharon ye vbe ọmwẹmwẹ. Ọ gha rre train station, iran sẹ dede picture gu mwẹ. Ẹ Sharon na ye na ghọ vbe mwẹ. Ọmọ ni ye mu la ẹvbo ebo. Ma ni yi ma ma mu la ẹvbo ebo na, ma ne ọ la ẹvbo ebo. Wẹ ne ima do vbiẹ oya, I yi ma egbe rre. Ma ma ye vbe, ma ma ye zuọ zuọ vbe vbiẹ ọnii. Ọ mẹ eva ne u mu la ẹvbo ebo, u mu iran la ẹvbo ebo na do mu agbọn iran rria. Wẹ sọ ye joy, ighẹ uwẹ ọ ye okpamẹ rria zigho. Wẹ mẹ uwẹ na, wẹ ma piọ. Wẹ na vbe okpamẹ wa sẹ ni nian. A ye ta wẹ okpamẹ na, this one dey manipulate you. Osamẹdẹ ne ọ ho a gha ashawo agbọn, ashawo ẹre, ashawo vbe Belgium. Ọ wẹ iran manipulate ẹre. E manipulation gele ne iran manipulate uwa. Uwa gbe wẹ gbe na manipulate. A manipulation. A manipulate wa, a ho ho a. Wa wẹ ta manipulate ẹre. Ne uwa na do khian manipulation, wa na do ya khian manipulate. Calculation, maniculation, maniguọguọguọ, guọ wa, a ho ho a. Vbene ọnii wa sẹ ni. I, eban wẹ ye ladian ye Sharon wẹ, ọ ma tama ẹre nọ ru. I, ọnii vbe ma wẹ, I, nene emọ ne uwẹ biẹ, ọ ye vbe rere sẹ ma gba ọ. Iye ọmwẹmwẹ. Uwẹ vbe uwẹ ghẹ okpamẹ, uwẹ rere ma gba. Iye ọmwẹmwẹ. Ejọ eke, iye ọmwẹmwẹ. Wẹ sọ wẹ, wẹ ẹtu wẹ ye rere bọ ẹre ya vbe ya zin. Da ifan wẹ bọ ẹre ni ma bẹ, bọ ẹre. Ọ sẹ iran na si ẹre nuẹn, ivbi ra, ẹgbẹrẹ iran na hẹ nuẹn, iran na hẹ iran nuẹn, wẹ ne u viọ a khian. Wẹ ọ ghi rẹn, monkey. U viọ iran la ẹvbo ebo agbọn ma mẹ. U viọ iran la ẹvbo ebo, iye mwẹ, u fili iran kua.